ជារឿយៗពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសអ្នកនៅទីជនបទតែនាំគ្នាផ្អើលដុតធូបទៀននិងរៀបចំពិធីផ្សេងៗនៅពេលដែលមានអភូតហេតុចម្លែកអ្វីមួយកើតឡើងអបិយជំនឿបន្តមកពីដូនតាជារឿងមួយបន្តែជំនឿមិនសមហេតុផលជារឿងមួយទៀតពេលខ្លះគ្រាន់តែសត្វកើតមកខុសប្រក្រតីឬដើមរុក្ខជាតិមានលក្ខណៈខុសពីធម្មតាឬក៏អ្នកខ្លះតាំងខ្លួនថាជាអ្នកមានបុណ្យក៏អាចធ្វើឲ្យមនុស្សម្នាផ្អើលនាំគ្នាដុតធូបទៀនគោរពបូជាភ្លុកទឹកភ
ปัญหานี้ลูกบัณฑิตโชติบนท้องเนี่ยศึกษาสราวชีพในอบรมหนึ่งวัปปะท้อนในริบบัณฑิตสภีกัมพูชีมีนตุสนะหนึ่งการเลือกหลังแบบนี้ธรรมดาปัจจุบันนี้คิดสักในมวยหนึ่งมวยสังคมในมวยหนึ่งมวยสมัยตะกรมโต้โต้จะเรื่องก่อบุคคลในมวยหนึ่งมวยนั่งแต่เมียนจุ่มเนื้อรวมสำหรับสังคมเชียร์ทั้งมวยเมียนจุ่มเนื้อ ที่บ้านในท่าสักที่ที่ประกอบกับด้านปัญญาเจ้าบ้านในท่าบางคนมาที่ประกอบไปคือติดเครื่องตั้งอัคคีบางคนมาสักที่ประชาปัญญาคือการเพื่อเตยอาจมีการควบคุมจุดปุ่มจุดนี้เนี่ยตุสนาวิจิตรลูกบดปลาจันเรือนประเทศวิจิตรสถานประจิตถัปไตกัมพูชีบันกัดสมกอเครื่องยาดุชนะ แต่ตามปัจจัยเรื่องจุ่มเนื้อตะลือวัตถุสะสมตะลือบารมีกลายคลุนนั่งนั่งมีจุ่มนายมวยในขนมสังคมนะแบบกว่าทาสังคมคลาเมียนจุ่มเนื้อนั่งเวียคลังสังคมคลาเมียนจุ่มเนื้อนั่งตัดไอในสกมาเยอะนี่การเชื่อตะลือบกกลและเมียนบารมีตะลือวัตถุสะสม หรือก็ตะลืออธิธรรมจิตนั่นก็มีชราในบาดเพียงเคยตมรงในการเชื่อนั่งกาวน้ำไหลบ่ไปเชื่อประวัติยังสับทั้งไงนั่งโดยเจียมในเมียนกำลังกระปุกในไหลแต่เจ้าสไนน์ในเปิดแต่เคยเมียนปฏิกาหรือก็วัตถุไอ้มวยจุ่มไหลจึงได้ไปเชื่อประวัติยังชราในเตอร์วงซวงสมสิกได้ซอกสมในสมนกาเตอร์กรุบโบเชียเตอร์สมโปสมเจย์สมเลียบสมยุกสม จุกสมใจปีปกกลได้เกี่ยวกับจีเนียเมียนบอลบารมีพองได้ลูกบัณฑิตชดบนทองจุ่มเนื้อนี่ยังเคยเนี่ยเมียนจุ่มเนื้อตะลือศาสนาได้เมียนบนขนาดเมียนกลุ่มปีเมียนตุสนาจีเมียนรัชนาสมพรชมาล้อของเมียนเมียนจุ่มเนื้อแบบโบราณมาเชื่อตะลือบนเรื่องโดนตาขมอจระเนี่ยตาอัตมโนไปเชิดดาวนั้งในคลาสก็เชื่อเหตุท่าเชื่อแบบตัวตำยม ชื่อตะลือธรรมจิตชื่อตะลือสัตว์ชื่อตะลือปรีพนมดอมทมอยสิ่งสิ่งที่กิจตุกทาเจตุองโดนตาชื่อตุองอาทิตย์ปรีก็เมียนมาตรึกไปคลาดที่ก็คิดชื่อตะลือมนุษย์มนุษย์อ๋อชาหรือมวยก็สัตว์จุ่มไล่หรือก็ธรรมจิตจุ่มไล่อันนั้นก็เมียนเนี่ยกระบุเจียเรื่องเรื่องกลุ่นนี้คือธรรมดาในยังแต่ในคืนการล่าง
Bọn tay lúc bình đất ba chân rươn vinh. Cả chứa nên vì ai thì mỗi về xoay tốp thì nâng cả phải khai bỏ chứa bởi rõt dương đại nè tới xong sốc đó nè. Mà quạt khai mình bàn sẽ đầy sốc, mình miền sẽ đầy sốc nên quạt xong sốc. Thì bí chỉ cả lốp lún mà có chứa mô lạc đạp cho ông này cả bạc tật bạc đầy từ phục lúc đầy từ chứa tới xong xong liếp xong vua xong liếp xa cả rạng bí vật thổ đầy kỳ dụng thật chứ xa sơ tự được bộ cố là miền bà rầm mây nên phòng đài. Và xanh chứa nhóm mình sáng kết khóc tế cần lông này chúng nữ nâng phát cũng nhất bỏ phía bờ rốt bỏ khám ai nhưng mà chúng nữ nơi bê bà chế bọn này chứ mình toàn khuyết chứng ngài vì cần lông này chúng nữ bỏ khám ai nhưng xa mây lòng về nhà lâu thế và nhưng nơi chưa từ lưu rương và thổ xạ sức bà rầm mây cả khuôn trả ơn chuyện cả chứa từ lưu khuôn ai. Xong đi cá xâm đạch bè ọt đom trả ra bận đất chân bồn chìa. Chân lục thà nhưng mà chưa với muối từ miền hai miền miền thảo là miền hai miền thảo bàn cứ còn bàn tụ còn hai chạm dương chưa dương cột dương bầu chiều tới ăn khó ăn khó chỉ riêng nơi thời thà khi bộ phận địa sản ấy để cả làm một tiền cao một tiền nát để dưới chứa và cha và nhà chấn không nên quân đội sao mình được chấn thì cơ pru tình hình nó như cơ cọc bấy do cả nhà một cái gia đình á rồi hạt khó ở đấy cá bớt thì tới đấy và có cả đội người ta cả mình khóc rồi nè người ta mình không chấn nông nay nít chẳng người thà mà tâm chi đến coi nó cảm bất khơi mà tâm bất khơi thì hai bên từ cơ rốt như một chi anh em thì thà bàn thọ bàn ăn cho người đó bàn thọ bàn ăn sâm đặc bè ọt đom trả ra bẩn đất chân bùn chía miên song đầy ca bẩn thèm ta về phân chia ta trả cả tất về tên chỉ về muối mình ở đây để bạc qua cục đại cục nhà nó hóa kịch dụng được kịch dụng một khuyên viên phong tập tốt gặp mà bởi vì còn đặc biệt mà còn là cái này nhìn thì mình thấy là nó như cầu bạc to kịch dụng được nếu mà nhìn thì ta trả cả nhà tệ tồn tồn nâng cao đã tiên tới chung phu chung nưu vĩnh lúc bình đất chốt bình thòng. À mình thà bà tế miên bà tế kro bà chế bà rõ nẹ miên nẹ kro thế là cả nà gọt chung nưu hói cứ gọt tạo tế lẹ bóng là tụ bây thà gọt kro bà nà gọt đòi gọt tạo tế lẹ bóng đồng bấy bà rục bà thịp xinh xinh tạo tạm chung nưu bọc gọt năng bà tạo chung nưu bọc gọt năng tụ bây thà miên thôn thiên tích ra nè gọt đói cứ gọt tạo tế phư gọt tạo tế phư tụ bây thà gọt mình miên chán tay gọt nâu tạo ly nâu tạo chạy dùng lê không gọt nà mối đấy còn trong phở chỉ cá bớt vậy cái đó về miền Paul cái là Paul P bây giờ cứ tha chỉ cá khát bằng thì được cách câu trâu mà dạng còn tới nè để chưa nó còn phở bây giờ còn phở tới còn số bài chết nếu còn số bài chết tại còn bàn phở còn bàn đồng bàn được tua vậy đây tam dạ cá bàn xoắn buông xuống ấy còn rồi còn số bài chết được bàn phở được tam chùm nư tam rồi thiê bỏ con ấy chết nào chẳng nói nó lưu bị phong lốp chi mình bàn đây chi mình bàn đây cả ta là người tây từ miền lúc bên đất ba chân rườn nhạc lạc tiết nâng nâng kê tài kê dô khơi anh ta kê tăng thà bà chìa bà rõ tăng nó dùng công dương nâng miên chùm nư ngập ngôl tờ lư vật hộ rư kô bà quân bà em chân tới kê tiên bà giáo là hôn bà ca tờ chì rương bọc trà đại xa ta bà chùm nư nâng chìa bà toa tờ bình công miên đài bà hơi ca chánh bao ca bọc trà chạy tôn nâng rương chùm nư nâng kô việc bạc bò tờ đào sân công dương chả ơn bà liên tàng bạc bò tờ đào tàng chỉ bật rụt nơi vào trăm tháng ngày nè khá nó chanh bọc rộp mơn đô la của miền này bà lúc bên đất chốt bên thong vịnh bà tụ bây chìa bà chì bà rọt mà nè miền sất rầy phiếp chạy ở đất thảo mà nôn như miền sất rầy phiếp nông ca chưa rước chưa rước của phư ở vầy để khuôn trong phư và đói tại bê khá có dương trừ để xa đồng lây sẽ lấy thân nô rồi bọc bỏ sông cung rồi bỏ ông có phiếp thạc ban hư quả chip đại dương nâu dù mùi khá nê nè ưu thị hò bỏ sân chi dương chi bánh vòn chi bệnh địch hay dương thư ấy mình lo tới nó phê đại kỳ bọt đặc cam kỳ lược chung của bệnh địch tới có vía ai bác đó bánh vòn đó bệnh địch đó xây tiết này hay bỏ sân dương chi bỏ sóng hay dương thư ấy mình lo tới dương bác quá đó bỏ sóng là xây tiết đấy nó phê đại kỳ đi khôn vì ấy chẳng á
លោកបណ្ឌិតឈុតប៊ុនថងបន្ថែមហើយនៅពេលដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកយើងជាពុទ្ធសាសនិកហើយយើងធ្វើអីមិនល្អហើយយើងជាប់ឈ្មោះជាពុទ្ធសាសនិកអញ្ចឹងទៅពេលគេប្រតិកម្មគេនិយាយមិនល្អវាប៉ះពាល់ដល់ពុទ្ធសាសនិកដទៃទៀតបាទហើយបើសិនជាយើងអាជ្ញាធរហើយយើងធ្វើអីមិនល្អទៅវាប៉ះពាល់ដល់អាជ្ញាធរដទៃទៀតបាទអញ្ចឹងក៏ត្រូវប្រយ័ត្នដែរហើយរឿងមួយទៀតអមតាយើងជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងអាងថែខ្ញុំជាប
có vì ai phá phá tích thì chả ơn thật đó bộ rốt khả mai, đó dân cung khả mai tụ tơ đấy, bởi xin bởi tụng vừa mình lõ hơi tơ bán cái rì khôn, chẳng mình men ăn thà. Rồi đấy, phía hiệp thư ấy của bán, hơi chạy thật vừa đòi mình kết hẹt, kết phòng, kết trâu, kết khóc, kết lo, kết cọng tì. Lúc bên đất ba chân rườn. Hơi, xin mẹ bà nhà thô, có cua tại bên đất mơ đây bà ta bác sĩ phút xung cung rương ca chưa ta lưu bà thô. Chúng lại ta lưu bà côn na môi này, kì dù ta chưa bà côn là miền bọn, miền bà rà mây nâng. Cua bên đất mơ phong, ta xa mạc sắp hiệp bà côn nâng cứ chìa. មនុស្សប្រភេទណាដើម្បីមានបរិសកម្មបាទទៅប្រូអាក់ទីវនៅក្នុងការជួយទប់ស្កាត់បាទកំឲ្យមានសកម្មភាពនៃការបបប្រាស់ដោយបុគ្គលណាម្នាក់ឬក៏ក្រុមណាមួយដែលនាំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងមួយចំនួនដែលលោកខ្វះការយល់ដឹងឬក៏លោកមានចំណឿជ្រុលហ្នឹងចាញ់បោកគេរហូតដល់ទៅខាតប្រយោជន៍ ខាតពេលវេលានឹងរហូតដល់ទៅបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិនោះបាទយ៉ាងណាមិញសម្រាប់សង្ឃដីកាសម្ដេចព្រះឧត្តមចរិយាបណ្ឌិតឆឹងប៊ុនឈៀ Lúc bên đất ba chân rươn vinh. Ba bà bất bàn tu miên dương thà chùm nưa bà cọp nòi bà nhá tìm thư ai ca chưa dương nâng về chùm nanh thù gọi chùm bật dương chuyên lươn. Ai bà sân chìa dương chưa tòi ngật bà ngôl dương ai khả lại tìa chùn rộng cổ này chùm nưa bà dương. Hết đi hỏi. Bà chìa bà rõn dương tù bây chìa thông mà nó nhương ca bia sách nâng khăn ca chưa sát sna bà tà bát sát sna nam môi cái đấy vân tài. Môn đường chưa nâng cụ tại tỷ lý Pijarana, bình đất rộp hạt rộp phal, ai công chè tới chưa chè tại thuở tam khỉa chú chọp lúc tất lúc đây đã xa tại cạp sắp xài, rồi có bò miên chà mà ràm to khỉa nè.